Da ni yma yn Ngwynllan Pant Du heno. Da ni Dysgu Cymraeg y Gogledd Orllewin a Hunaniaeth sy'n rhan o Gyngor Gwynedd wedi trefnu noson o Blasu Gwin ar gyfer dysgwyr y Gogledd Orllewin. Noson hwyliog ydi o, bod pobl yn meddwl bod hi'n noson serious. Da ni dod yma i ddysgu sut i werthfawrogi gwin ac gweld beth sydd yn y gwin, mynd i fol y gwin a gweld efo pa fwyd mae'r gwin yn mynd. A wedyn maen nhw'n cael blasu 6 gwin gwahanol o wahanol lefydd yn y byd. A wedyn da ni'n cael cawsia ac i gyd fynd efo'r gwin i weld ydy gwin yn well ar ben ei hun, ydy o well efo'r caws. So noson sut i werthfawrogi gwin ydy o mewn ffordd ac i barchu beth ydych chi'n eifad. Felly mae'n enghraifft berffaith o fusnes lleol Cymraeg wedi wreiddio yn y gymuned sy'n rhaid y cyfle i'r dysgwyr bod i nabod pobl yn y ffrinanlla tu hwnt i'r dosbarth i ddechrau dod i arfer bod yn siaradwyr Cymraeg yn y gymuned. Dwi'n hoff iawn gwin a mae'n hobi iawn i pawb dwi'n meddwl. Wel, mae'n cyfle i dysgu Cymraeg mewn situation gwahanol. Yn dwi wedi bod am yr o blaen, a dwi'n gwybod mae'r gwin yn neis iawn. Yr un cynta ar y dywallt, decant, yn newydd. Mae'n a lot o gerdded newydd i mi. Dwi'n gwybod tipyn bach, ond dwi'n dysgu eto, felly dwi ddim yn gwybod gerdded fel eplesu neu gwaddod. Eplesu, bwlwm. Mae lot o geriau newydd. Dwi dim ond gwybod cwpl o geriau yn barod, ond dwi'n licio y geriau, y gair licorice, achos dwi'n licio licorice. Dwi'n meddwl fod yn pwysig i cefnogi pethau fel hynny, achos mae'n pwysig, mae'n ddiddorol i ddysgu am y gwin yn cefnogi siop lleol.